Aku Benedict Ana Sipeng ari raban PPSMP BIBB Ogos 2024, Julai 2029 deka mantaika asil senentang wachana dalam konteks jaku Iban. Nama utai ti dikumbai kitai wachana dalam konteks jaku Iban? Asmeh Haji Omar 1982 madahka wachana nya unit jaku ti lebih ari taka ayat ti ngayanka kaul enggau pengerembai runding ti berurun baka ayat, penyampau ayat, bagi genteran, bab, bup, novel, cherpen, cherita, dialog, siri bup enggau iya ke bukai. Wachana nadai ngembuan bansa ayat ti entap enti nadai ngembuan biuh ari proses-proses nempa ayat. Reti iya, ayat seruran ditemu dalam tukuh enggau sistem sechara teratur. Asmeh 1982 udah midaka ayat sistem enggau ayat wachana. Ayat sistem iya nya ayat tauka jaku ti dibuai lalu diserara ari konteks wachana. Lalu ayat wachana tauka dikumbai kitai ayat teks iya nya ayat ti amat bisi dalam wachana teks enggau wachana lisan. Guna wachana dalam komunikasyen besehari-hari dalam pampang pelajar iya nya mantu dalam meretika teks litericha. Dalam bidang pelajar kelebih agi litericha, Wachana ngembuan tanggungpengawa ti beguna amat dalam mantu nembiak meretika reti ti bisi diselitka dalam teks. Fairclough 2013, Iya mungkur pengawa ngaga analisis tukuh, konteks sosial enggau niat penulis dalam ngasilka reti. Ambika chunto, nembiak ti ngaga analisis pantun Salam Benua ulih meretika tema penyerakup enggau ukur pemanah nengah langkah rapat analisis wachana kritikal. Kelimpah ari nya, wachana ngangkatka runding ti kritikal ba nembiak. Nengah wachana, nembiak diperansang mansik teks enggau kritikal nengah chara beratika perspektif enggau konteks budaya ti bebida. Tu mantu nempa pengulih berunding enggau enggau dalam agi sereta analitis. G 2014, Dalam kelas litaricha, nembiak dipinta berandauka baga dalam novel ti ngambi kira konteks budaya enggau ukur pemanah mensia mayuh. Nangkan ke nya, wachana nyukung pengelandik komunikasyen ti efektif. Wachana dalam pelajar mega nyengkaum interaksyen lisan baka randau beraban tauka bantai asil. Tu mantu nembiak ngansah pengelandik sida ngenataika penemu enggau terang sereta teratur. Halliday enggau Hassan 1985, Ba aktiviti panggau litaricha, nembiak ngena jaku ti efektif deka dikena ngenataika pesan nengah belakun tauka nyada leka main. Fungsyen koheren dalam wachana jaku Iban iya nya meri penerang pasal tusun penemu ke alai tiap-tiap ayat tauka paragraf nyukung tauka nembuka batang penemu, Amin 2020. Enti nadai koheren, wachana deka berasai enda begempung sereta tusah diperatika. Ambika chunto, ba sekula, aku belajar mayuh utai pasal matematik. Aku mega belajarka subjek sains ti amat narit ati. Ba kededua subjek tu, aku ulih ngena logik sereta mutarka penanggul. Fungsyen kohesi Fungsyen kohesi dalam jaku Iban iya nya kohesi wachana ditempa ngena penanda kaul, jaku ganti nama enggau jaku penyambung ti nyambung penemu dalam teks, Baharudin 2018. Penanda kaul baka udah nya, Kelimpah ari nya, tauka taja pia, nulung nyambung penemu dalam ayat tauka ayat ti bebida. Ambika chunto, Aku rindu macha bup, nya alai aku suah macha ba librari. Kaul semantik dalam wachana jaku Iban. Kaul semantik nunjukka chara reti dalam sesebengkah wachana bekaul sereta besambung enggau pangan diri, Aziz 2084, 2014. Dalam wachana, kaul semantik nyambung penemu enggau mesej ti dikenataika dalam tukuh leka jaku, rambai jaku enggau ayat. Bisi beberapa bansa batang kaul semantik dalam wachana, entara iya sinonim, antonimi, hiponimi enggau kolokasyen. Chara ngawa reti entara leka jaku ti mantu pemereti senentang teks. Sinonim nunjukka guna leka jaku ti ngembuan reti ti sebaka tauka nyu deka sebaka. Ambika chunto, jampat enggau laju nya sinonim ti tau dikena besilih dalam wachana. Antonim nunjukka leka jaku ti ngembuan reti ti belaban. Ambika chunto, besai enggau mit nya antonim ti belaban dalam konteks reti. Hiponim nya kaul entara leka jaku ti lebih ramah, superordinat, enggau leka jaku ti lebih spesifik, subordinat. Ambika chunto, buah nya hiponim ari apple tauka pisang enggau ti ke bukai. Kolokasyen nunjukka guna leka jaku ti suah ayan begulai dalam sesebengkah konteks, ambika chunto, ngaga pemutus enggau ngaga pansik, nya kolokasyen ti suah dikena dalam wachana rasmi. Leka jaku ti mantu meretika teks iya nya nunjukka leka jaku ti meri petunjuk tauka penerang dalam teks nya. Ambika chunto, ngaul leka jaku baka nya alai, kelimpah ari nya, taja pia, mantu nempa kaul entara penemu dalam teks lalu ngemudahka pemereti ati pemacha, kenu ku Smith 2021. Ambika chunto, dalam jaku Iban, leka jaku baka ketegal tauka laban suah dikena meri penerang ke silik agi senentang topik ti dikerandauka dalam wachana. Bisi empai iti chara ngena penanda kaul. Keterubah iya, penanda kausatif baka laban enggau nya alai ngayanka kaul kebuah enggau empas. Ambika chunto, iya enda datai ke sekula laban iya sakit. Ti kedua, penanda penyakal baka taja pan enggau taja pia nunjukka kaul penyakal tauka bida entara dua iti penemu. Ambika chunto, taja pan udah lelak tang iya tetap bebendar gawa. Yang ketiga, penambah Yang ketiga, penanda penambah baka kelimpah ari nya enggau sepengudah nambahka penerang ti baru. Ambika chunto, kelimpah ari nya sida mega ngalu ngagai pasar Kenawit sepengudah pulai ari Sibu. Iya keempat, penanda inferens baka nya alai dikena ngaga simpul penemu ari penerang ti diberi. Ambika chunto, nya alai pemutus saum udah diterima semua piak. Leka jaku ti mantu meretika teks nya nunjukka leka jaku ti meri petunjuk tauka penerang dalam teks nya. Ambika chunto, ngaul leka jaku baka nya alai, Kelimpah ari nya, taja pia, mantu nempa kaul entara penemu dalam teks lalu ngemudahka pemereti ati pemacha. Ambika chunto, dalam jaku Iban leka jaku baka ketegal tauka laban suah dikena meri penerang ke silik agi senentang topik ti dikerandauka dalam wachana. Kaul leksikal dalam wachana jaku Iban. Lebas jaku spesifik nunjukka leka jaku ti ngembuan reti ti spesifik lalu dikena nerangka konsep, objek tauka situasyen enggau betul agi. Lebas jaku tu mantu dalam ngenataika penerang ti terang sereta betul. Leka jaku ti spesifik ngemendarka penulis nerangka enggau terang, baka ngena leka jaku ti betul dikena nerangka fenomena tauka pekara ti dikerandauka, nyeliahka saru penemu, baka nengah chara ngena leka jaku ti betul, pemacha ulih meretika pesan ti dikenataika enggau nadai salah penemu. Pengambis bendar. Nambahka kredibiliti. Ngena leka jaku ti teknikal tauka spesifik nunjukka penulis ngembuan penepu penemu ti dalam senentang topik ti dikerandauka. Chunto banding variasyen leksikon dalam wachana verbal. Wachana ti formal, leksikon ti dikena deka lebih tesusun, standard sereta nitihka chara jalai jaku ti betul. Ambika chunto, Aku meri besai terima kasih ngagai semua sukung ti udah diberi kita ngagai aku sepemanjai timpuh projek tu. Wachana ti enda formal, leksikon tu lebih santai, enda belandaika struktur gramatis ti kelalu terit lalu suah ngena jaku kolokial. Ambika chunto, terimas au laban udah nulung. Kaul gramatikal dalam wachana jaku Iban. Kaul gramatikal dalam wachana jaku Iban nunjukka chara elemen dalam ayat tauka paragraf besambung ngambika ulih nempa reti ti terang. Tu nyengkaum beberapa aspek baka koheren, penyambung enggau ngena tanda bacha ti betul. Gramatikal dalam wachana fokus ngagai chara struktur ayat diatur. Pia mega, baka ni elemen baka subjek, predikat, objek, Enggau frasa bukai besambung ngambika ulih ngenataika reti ti terang, kenu Kenor, 2020. Koheren dalam wachana bekaul enggau penerus sereta penegap reti ayat enggau paragraf. Ayat ti bekaul enggau logik sereta lanchar ngasuh pemacha meretika kesemua wachana. Ngena jaku penyambung baka enggau, tauka, laban, taja pia, ngemendarka ayat ti bebida disambung ngena chara logik, ngayanka kaul enggau penemu tauka konsep. Anapora nunjukka ngena jaku ganti nama diri baka iya enggau sida ti nunjukka utai ti udah disebut sebedau. Katapora nunjukka guna jaku ganti nama diri ti nunjukka elemen deka disebut sepengudah. Kaul gramatikal dalam wachana ngasuh teks nya mudah agi diperatika sereta terang. Enti nadai ngena jaku penyambung ti betul, teks tau nyadi enda terang tauka tusah deka dititihka tauka diperatika. Koheren wachana beguna bendar dalam pengawa nulis laban iya mantu nentuka pemacha enda lenyau fokus tauka napi saru penemu dalam meretika pesan ti deka dikenataika, kenu ku Awe 2019. Enggau ngena jaku penyambung ti betul, penulis ulih nyambung ayat tauka paragraf enggau chara ti berurun sereta efektif. Entara chunto tukuh ayat ti betul, ambika chunto ungkup koheren, Siti bisi meli bup ba kedai, bup nya amat manah. Ba ditu, guna jaku ganti nama nya nunjukka kaul entara dua iti ayat ti bekaul. Chunto jaku penyambung, Aku rindu bemain buah tang menyadi aku ke biak agi rindu agi bemain badminton. Leka jaku tang bekereja nyadi penyambung ti nunjukka bida entara dua iti penemu. Bida entara wachana verbal enggau tulis ari sukut tukuh ayat. Ungkup wachana verbal, iya mudah agi diperatika sereta spontan agi. Udah nya, pengawa ngena jaku penyambung nya ayat tu tadi lunggar agi. Nyadi, ungkup wachana tulis, tukuh ayat iya lebih betukuh sereta lebih formal sereta pengawa ngena jaku penyambung ayat lebih terang sereta sistematik. Kawa fonologi dalam wachana jaku Iban. Dalam wachana, kawa fonologi bejalaika tanggung pengawa dalam nempa pola bunyi ti ngasuh chara pesan diterima sereta diperatika. Fonologi bekereja dalam nempa intonasyen, penekan leka jaku, enggau sebut ti ulih ngubah reti dalam wachana, kenu ku Abidin 2016. Ambika chunto, intonasyen ti bebida dalam ayat ti sama tau mai reti ti bebida. Tu entara chunto guna sebut enggau intonasyen. Nama pengawa nuan? Nama pengawa nuan? Bisi tiga iti sukut bida entara wachana verbal enggau tulis dalam ngenataika reti iya nya ari sukut pemereti, konteks, lambang tauka tanda. Wachana verbal ari sukut pemereti muntang mereti enti jaku betukuh biasa. Tang, sukut pemereti wachana tulis bepanggai ba gaya jaku enggau betukuh penulis. Wachana verbal ari sukut konteks ngembuan konteks ti terang ari situasyen. Tang, wachana tulis ari sukut konteks bekenaka penerang lebih dikena nyeliahka saru penemu. Pengambis bendar, wachana verbal ari sukut lambang tauka tanda begunaka intonasyen kubut tubuh enggau tiu nyawa. Tang, wachana tulis ari sukut lambang enggau tanda nadai ngena lambang lalu bepanggai ba tulis aja. Analisis efektiviti wachana jaku Iban dalam rambau digital. Wachana jaku Iban enggau teknologi kemaya hari, keterubah iya, media sosial. Wachana dikena dalam media sosial nengah interaksyen ninting hari baka posting, komen enggau pesan. Ngena jaku ti mudah enggau emotikon meri empas dalam komunikasyen ti lebih enda formal sereta senang enggau berandau. Yang kedua, aplikasyen komunikasyen. Aplikasyen baka WhatsApp, Telegram enggau Discord ngena wachana dalam tukuh pesan teks, nyawa tauka video enggau negapka komunikasyen jauh. Yang ketiga, belajar dalam online. Wachana mega dikena dalam pelajar nengah platform belajar online baka Zoom enggau Google Classroom ke alai komunikasyen entara nembiak enggau pengajar tauka bala pengelicha nyadi nengah teks, nyawa enggau video. Iya keempat, Perengka pemintar tiruan tauka dikumbai kitai ai. Teknologi ai baka pemantu maya, ambika chunto baka Siri enggau Google Assistant, enggau aplikasyen salin ngena wachana jaku dikena beinteraksyen enggau pengguna ngemudahka komunikasyen entara jaku ti bebida. Nyadi, bisi beberapa chabar sereta putar penanggul dalam ngangkatka wachana jaku Iban keterubah iya kurang kereban pelajar. Siti ari batang penanggul dalam ngetan sereta ngemansangka jaku Iban iya nya kurang kereban sanding baka bup, kamus enggau kereban ngajar ti ulih dikena dalam tikas pelajar, kenu ku Ismail 2013. Pekara tu ngasuh nembiak rebak baru kurang nemu jaku Iban ti betul sereta seragam. Ambika chunto, taja pan udah bebendar ngasilka kereban digital, akses ngagai kereban tu agi mimit ba sekeda kandang menua pesisir. Kelimpah ari nya, biuh jaku ribai, biuh jaku Melayu enggau jaku English dalam pengidup besehari-hari kelebih agi ba raban nembiak rebak baru ngasuh guna jaku Iban majak kurang, kenu ku Abdullah enggau Ahmad 2017. Media rama enggau teknologi mega bejalaika tanggungpengawa dalam ngelakuka jaku bansa bukai ari jaku asal. Ambika chunto, nembiak rebak baru suah agi ngena jaku Melayu tauka jaku English dalam randau besehari-hari ari jaku Iban laban kenu ku apai indai zaman diatu, jaku English tu tadi iya nya jaku entarabansa ti lebih dominan ti patut dipelajarka kitai ari jaku Iban. Nangkanka nya, kurang pelajar formal dalam jaku Iban. Pelajar formal dalam jaku Iban di sekula bisi taka lalu tebal agi palan pelajar ngemeratka jaku bansa Ribai tauka jaku English. Kenu ku Kementerian Pendidikan Malaysia 2020, pekara tu ngasuh nembiak enda ulih nguasa jaku Iban enggau penuh. Ambika chunto, mayuh bengkah sekula nadai nyediaka jaku Iban nyadi batang mata pelajar ngujungka nembiak enda teulihka pengelandik jaku ti manah. Pengambis bendar, stereotaip enggau stigma ngagai jaku Iban. Sekeda individu tauka siku-siku bansa ngumbai jaku Iban tu jaku asal ti kurang relevan enggau penyulut sosial enggau teknologi. Ngujungka sida enggai ngena jaku nya dalam situasyen formal tauka profesional, kenu ke Abdullah enggau Ahmad 2017. Ambika chunto, ba endur gawa tauka pengawa rasmi, pengawa ngena jaku Iban kekadang dikumbai enda engkeman tauka kurang profesional. Nyadi, meretika elemen dalam komunikasyen beguna dikena nentuka mesej dikenataika enggau terang sereta betul. Elemen baka pemanchal saluran penerima ti mebalas enggau konteks bejalaika tanggungpenyawa ti besai dalam efektiviti komunikasyen. Dikena ngetanka wachana bahasa Iban dalam konteks kemaya hari tu, nyengkaum ngena teknologi ti betul, nambahka literasi digital, bebasaka mayuh macham penemu sereta ngetanka komunikasyen dalam pengidup sehari-hari dikena kitai nempa mayuh agi kaul personal enggau empati. Nya aja ari aku, terima kasih.